Mujanye na politiki, wahoze arongoye umugambwe wa CNDD-FDD Usenera Jabo yaratorotse ibohero rikuru rya Mpimba, ngo ntabwo yanyurujwe. Mu byo RPA radio yanyu yashoboye kumenya nuko mbere ngo itoroka ryiwe ryafashijwemwo n'abapolisi n'abasoda atari bake. Ariko rero ngo imbere yuko afata umugambi wo gutoroka, yari yibiwe akabanga ko hari umugambi wo kumugandagura abanje gukugwa mu ibohero rikuru rya Mpimba. Ivyo biremezwa na Brigadier de Police Ricubonye Ezekiel yari yasabwe gusohora Usendera Jabo, uwo yari acungereye ibohero rikuru rya Mpimba ico gihe. Avuga ko uwo mugambi warimwo abantu yita ko bakomeye. Kurikirana uyo munyagihugu. Barambwira ko nokurikiranira de près ibijyanye na Hussein Rajabu asanzwe afungiye ku Mpimba, ari nawe usanzwe nkorera. Hama barambwira ko uwo Hussein Rajabu ari élément muri système yabo. Inyuma yaho naciye rabira ati nta kibazo gihari, ico nzokibakora, nzomukurikirana kuko ntashobora kuzoncana, ndazi ko nzomukurikiranira hafi. Nyuma muri uyu mwaka utanguye bagiye guhinduka, itariki 26 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka w'2015, niho muri abo babiri yampamagara arambwira ati ibyo byose hariho ikintu twashatse gukora kandi twakwiyumviye koko ushobora kukidufasha wewe, kuko tubona ko ubu uramaze kuba umuntu wacu kandi nta byinshi tuzofasha muri ibi. Hama arambwira ati genda ukurikirane uburyo bwose bushoboka, utwereke upange akarere nyene wofasha nyene Hussein Rajabu yosohoka mw'ibohero, tukamusohora, hama tukamugirira ikintu kimwe atazopfa yibagiye mu buzima, kuko tubona ko umwana umwe yashobora kuzotuteza ingorane muri iki mu bijanye na politiki. Jewe yambariye ko yari n'abashefu bakora muri permanence, ngo abashefu twari bwagiye ko tuvugana, ko yambwiye ko inyuma yaho azondondera tukavugana nabo, bakampeza ama coordonnées, bakampeza n'ahantu tuzokorana, bakanambwira n'ico bashobora kuzompereza nivyamara gukunda. Mu nyuma yaho ico gisongerezi mu gipolisi ngo nicabaye kicemera gutanga Usenera Jabo, ahubwo ngo aciye ahitamwo kumufasha gutoroka. Ikindi Brigadier de Police Ricubonye Ezekiel avuga ngo nuko Usenera Jabo yaje gutogwa n'abapolisi ari kumwe n'abasoda benshi. N'ubu Ricubonye Ezekiel. Wa gatandatu itariki 28 niho Usenera Jabo yarungika umuntu wiwe, araza arambwira ati iyo byose mutama yandungitse kandi yambwiye ko hari ikintu tuza gukorana. Ndavuga ati je nabo mutama yakurungitse, mubwire wenyine antelefone tuvuge, ndamwumve mw'ijwi ko ari we, canke undindire gato njya ku Mpimba, ndaza kumurondera tuvugane nawe, hama ndaza guha inyishu ko mbonanye nawe numve ico abivugako. Je nagiye muze ndamushikira, arambwira ati iyo byose ujya mu maguru urikiye ni wanje kandi tuza gukorana nawe, ca kubwira nanjye kumufashe kuko wanyize ukambwira ibiriko birakorwa, nanjye umfashe kugira ngo sinzogwe mu maboko yawe, hama nintaguhemba Imana izoguhemba. Jewe naciye ngenda, umuntu turavugana ntateza kubatanga, acambwira ko kuwa Mungu nzoca nkurikirana ibijanye n'intuzenya na garde. Hama je garde ndamubwira je garde nta kibazo, garde ihari namuntu turayizeye, turashobora kuzoba konvenka bigakunda bikagenda neza. Hama niho umuntu yaciye aza kwa Mungu mu ma saa 10, aca arampamagara ati ngo tugumane, hari ikintu tuza gukorana. Rero hama je acambwira ati iyo byose rero nize yatanze abantu biwe kandi abo bantu duteza gukorana nabo, ikibazo twikure mu nzira canke tumukingire kugira ngo ntave agira ingorane. Hama je naciye ndavuga ati nta kibazo kirimo, je turaza kugikora nta ngorane. Hama niho baca baza mu masaha y'ijoro, aca baza n'abantu benshi cyane, abapolisi n'abasirikare benshi, bamaze baza n'amaguru. Mu nyuma haca haza imodoka zitatu harimo ijipe na pick-up zibiri. Hama barambwira ati ibyo byose rero turaza ufite ifunguruzo, genda ugururire mutama umuduhereze tumutware. Ndamubwira ati ibyo byose jewe naho nyene tuza kubaza kumbwira neza ko ari we abatumye canke ari wa wundi muntu, ko hari asanze ari mission yo kuzomusora bakamugira nabi. Je naciye mpamagara umusekirite, ndamubaza kugira muze mubaze ko abantu bate ngaha anyarabe babazi ko bari bane bwoko nabo bari armés, bafise ibikorwa bikomakomeye cane, harimo abasoda benshi cane n'abapolisi benshi cane baje n'amaguru co kimwe nabo baca baza n'imodoka zije kumutora. Muze arambwira ati nta kibazo kirimwo, nuze untore n'abantu biwanje. Je nagenda ndamwugururiye, arasohoka, ndamushikiriza abo bantu, basanga ati ibyo byose nawe ntitugusiga canke tugende. Hama cece turagenda, haca byavuga ngaho nyene n'abapolisi bari ngaho nyene baje n'amaguru, ama abaje n'imodoka, cyo tujanye.